40% cadete, seconda serie. Vai, Adriana! Distacco, distacco di già. Distacco.